Boy, usithelele boy. Etha, Zizo. Ugrand. Hayi kumnandi brother. Hayi ngibhari, yabo uma ungibona estradini la mhlambe ngihamba koma ematafuleni ngithenga ubanana, ngithenga ama-aphula. Yabo ngithenga amakinati uthi ekusena le bhari ungibona ngibamba ispinach koma ematafuleni. Shaya ispinach, ngishaya amazambane, ngishaya amatamatisi. Uthi ekusena le bhari le, ne? Alright. Hayi like ngibhizi ngabe mabona ngu-art ngibhizi ngabe mabona ngiqhuba umatrola ngizwanga. Like ngiyabona alo hamba kanje like I know don't touch. Ukrenzes. Ayithandi. Ama jokes South Africa ama Sure, jokes. Ushap. Hayi kumnandi brother. Hayi ngikubona i-out yakhe iyafona la ithi i-cousin yami le ingilahlile le out le. Hayi cousin yami yangipimpa. Ithi ekuseni ngiblomile ngisikwate egraseni uyizwile le out le. Ekuseni ngiblome egraseni i-cousin yami angikwazi ukulinda phela ile solindele kwimix. Qala hle uzazi out yakuphi. Hayi mina ngiphuma umhlaba uyalingana mfethu kwami uthi umbuye egcekeni. Ah, ile awuthenga kanjinji hayi ngeke. Awuthenga kanjinji le yo. Kanti ngisejozini ngalala eTiger Lodge indawo shapa khona lapha emhlaba yalingana ingakini? Yeah. Indawo zegrand. So athi ukhulele kuphi emhlaba yalingana ne? Ya ngikhulela umhlaba uyalingana. Yeah. Bathini lapha bathi impande. Nivane ni kancane nimbe khona la. Yeah, Manje isekhala. ongishanga le mpande le yaybo le. Fanele ngizoba grand. As long uzokhokha nje. Suka kuseyo Manje ngibile impahla ekuthiwa umavela hle kuthiwani uvela behle.